Almost. Galing eh, oh. Galing naka-invento ng machine na yan, ano? Inaano niya doon sa loob, oh. Lalagyan niya ng design. Robot na lang eh, hindi na tao eh. Yan na, more. Nakaantay po yung dalawang matutay ko, oh. Ito ay $10. So, magkano $10 sa Pilipinas? 500 lang. Ano? Cotton candy. Yun na. Almost. Ayun na, oh. Ayun na, ate. Dito, kukunin. Daddy, ayun na, oh. Wait lang natin kasi na-open. Ayun. Get it. Go. Yeah. Wow, show it kay mami. Show it kay mami. Wow.